Lai thangjak salo Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Raj Bhavan o hapnani mana khlaijagwi Raj Bhavan bwskango achugwi ma tongmani bagwi tungphla laijak Tiprasa lukurok. Tangsalo Mongia kamio obo haino kaisa mangpili kasawi phaikha Tiprasa lukurokno twiwi EM Komol Koloini bwkhaktwi Tipra Motha bodolni tangkrakrokno twiwi tangsalo Mongia kamio kaisa himbothor khlailaimani bisingtwi kaisa deputation rwlaikha Tiprasarokni manthai soktaino twiwi. EM Komol Koloi koktwma thumnairokni bwskango sakha, Tripura hasteni bebak thaiono himbothor khlaijaknai, tongmungno chini manthaino maniya hinkhe bwskang salo chwng teibo kwrak choba khlainai hinwi sakha. Chini Tiprasa lukurokni manthaino rina bagwi a salo rally khlailaikha Tipra Mothani adongrok. Committee election na twi ma khne. Chini village total village committee election khaiya khe sara Tripura rajyo hor phwrwng. Chini village committee nirbachon khaiya khe chini sara Tripura rajyo hor tung sanai. Chini dabino tung sanam bagwi tung kebono kiriya. Chini manthano tung sanam bagwi tung kebono lachiya. Chini dabino tung sanam bagwi tung kebono kiriya. Bibiddo jamela sorojontro phnangwi chini Tipra Mothani birudde onek hamya snam tongo. Oboni protisode BJP direct tini Khumulwng theke tini Siuni hoite abono tini Ai jotono no media kok swngnai rokno kok hwnkhe chwng belai kheno kha dumani bisingtwi tini block deputation rwlai tongo, kaibrwi sanmungno twi laiwi, four point charter demand no twiwi. Jotoni se kha dumani o double engine sorkar, Tripura ni BJP sorkar 2 bosor jora lai thangmani yagulo bo chini ADC ni empowerment, village committee election khaiya khai chwngno tabuk bigra khangra village committee sixth schedule ni provision chini village committee no eba functionless khainani bagwi chokranto khai tongmani aboni birudde chwng tini khorang tisanai takhuk tei bukhuk song. Onnai babe chwng Raj Bhavan o norok thang nukkhana norok. Governor ni thani chwng thangwi village committee tamni bagwi khaiya. Aboni bagwi chwng wai kwbangma aro dorkhasto, jora sani dorkhasto rwmani porjonto se borok chwngno reply riya. Chwng jora san brum brum osusto phun, sori hamya phun, khi kupru phun, kuchukma manjak phun, hai hwnwi chwngno jora riya. O swkango bubagra bai chwng thangphuru, bubagra hao achogwi chwng 20 minute chini dorkhasto dorna khaina thangmaya, chwng bono chithi rina thangmani last time chwng chithi rina thangmani. Chini chithi narwkdi, chwng nono oro dhorna khaina phainai. Chithi narwknani sudano se Maharaja no satung achuk riwi adha ghonta satung achuk rikha. Adino Raj Bhavan o takhuk tei bukhuk song. Chini village committee no in function khai chini joto development ni samungo tabo chwngno bada khaiwi tonikha. Tei kaisa jotoni issue kotor Kokborok Roman script bai chwng sanlaimani. Chini bwsa bwtwi rok taboni modern civilization o jotono English medium o lekha pora khaio. Cherai rok tabo Bangla medium o tei lekha pora khailiya, Hindi medium o lekha pora khailiya. Jotoni cherai rok tabo English medium o lekha pora khaio. Class 8, 9, 10, 12 pori phaikha borok English bai mang. Hothat khai tabo sikla sogwi class 12 English medium o porinai, class 10 English medium o porinai, bo bahai khe Bangla swrwngwi mannai, bo bahai khe Bangla bai swiwi Kokborok porikha rwi mannai. Hai khe chini bhasha no, chini right no, chini manthai mani kok bai swrwngmani right no tabuk mwthagwi Bangla bai se ma swinai hinwi chwngno dagi rimano chwng condemn khaio takhuk tei bukhuk song. Oborokno twino chini ADC ni bisingo chini je scheme development rok wngwi tongo, scheme rokno chwngno sayawi chini ADC ni under the 163D executive committee chwng committee form khaimano chini executive, chief executive member bo committee form khaimano under the 163D bo jodi muchung kha hwnkhe, haikhe chwng chini VC monitoring ni bagwi chwng already nine committee, 11 committee, seven committee, five committee khajak. Oborokno borok rajyo sorkar borok manyota riya khai illegally block no oro achuk rwui block bai khe monitoring khairi tongo takhuk tei bukhuk ADC bisingo. Obo hai kono Sixth Schedule provision kwrwi, Sixth Schedule omo hai kono raida kwrwi je Sixth Schedule Bharat ni constitution o chwngno empower khairima takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino chwng tini kaibrwi, obo hai kaibrwi sanmungno twi chwng tabuk block ni thani deputation ri tongo. O prosason BJP sorkar obo ta khaka, khaka thun. Chwng block o chimino phaiwi deputation rwma bai Tipra Motha siring siring wngwi kiphilwi thangsinai hinwi tabuk tei chwng kiphiliya. Jora phai tongo. Onirdisto kalni bagwi chwng lama bondo khainai. Onirdisto kalni bagwi Tripura bondo khainai. Onirdisto kalni bagwi block bondo khainai, block tala rwnai chwng jora phai tongo. Bwswk Khowai ni jail bwswk tor, Agartala ni jail bwswk tor chwng nailainai tabuk. Chwng jotono case khlainai, chwng jotono jail o hapnai. Nailaigano saboni bwswk phan tong, saboni bwswk phan tong o hao, baithangni hao chwng tabuk choba kotor thanglainani nai tongo, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng puila agam tini rinai block o chini manthai, chini right, chini sanmung rokno judi khunjur kanjakya hwnkhe norok nai tongdi phainai daktino norok nuknai Tripura hasteo kotor choba chwng songchana thangwi tong. Hambai. দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে, আমাদের দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। এই রাজ্যের আমরা উন্নয়ন নষ্টকারী বিজেপি সরকার হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। এই রাজ্যের উন্নয়ন নষ্টকারী বিজেপি সরকার হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। এই বিজেপি সরকার তিন দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। এই বিজেপি সরকার তিন দাবি মানতে হবে, মানতে হবে, মানতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্যে আগুন জ্বলছে, জ্বলছে, জ্বলবে। এই রাজ্যে আগুন জ্বলছে, জ্বলছে, জ্বলবে। এই আন্দোলন থামবে না, থামবে না, থামবে না। এই সংগ্রাম চলছে, চলবে। Village committee, village committee ডাকতে মা খাইনাই, মা খাইনাই, মা খাইনাই। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। Village committee, village committee election ডাকতে মা। Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! Buma Bodol long live! Buma Bodol long live! Tini ha Bubagra long live! Tini block deputation o tini dole mole phaibai de! Tini Mungia kami block deputation o dole mole phaibai de! O takhuk rok phaibai de! O takhuk song phaibai de! Nahar nahar takhuk de! Chini loge phaibai de! O takhuk song phaibai de! O takhuk song phaibai. Media friends no hambai. Tini o je borok ani block o je deputation, block level deputation Tipra Motha party bai khe borok rimani hwnkhe o borok script no Roman script bai khe joto school, college, university o chalu khainani number one point o. Number two o hwnkhe to village committee election khainani. Number three o hwnkhe borokni je Village Development Committee, TTAADC bai je notified notification rok rijakmani, je monitoring khainani. O monitoring committee ni no chini oro block area o chalu khainani. Char number hwnkhe beneficiary selection obo kaham khe susto bhabe je selection khainani bagwi. O charta dabi no tini no tini Tipra Motha Teliamura political district ni aini oro deputation.